À Carole Bissonnette. Musicienne et poétesse, Carole Bissonnette exprime les sentiments avec des strophes teintées d'une spiritualité profonde, d'une tristesse émouvante ou d'un romantisme éclatant. Québécoise habitée par une grande sensibilité, elle concrétise sa passion pour les arts de tout genre en pratiquant la calligraphie, l'écriture de textes poétiques et la musique au violon et au violoncelle. Elle qualifie ces trois formes d'art d'instruments communicatifs, puissants et mélancoliques, des traits de personnalité qui caractérisent et représentent son style d'écriture. Elle finalise la création de sa première œuvre littéraire, un recueil de textes poétiques et de réflexions personnelles. Carole Bissonnette. C'est ça, bonjour à tous, je recommence. Comme la musique inspire souvent mes textes ou des toiles, ce premier texte que je vais lire m'a été inspiré suite à l'écoute d'une chanson de Julien Clerc nommée Les Séparés. C'est la première fois que je fais un récital, donc je suis nerveuse. Mon texte se nomme Mon bien-aimé. Sur le rivage attendait mon bien-aimé, venu de loin comme une destinée. Et de son être tout trempé du désir ardent de prononcer ce qui du tréfonds de son âme voulait s'échapper, pour que je m'abreuve de chaque mot prononcé. Il a ouvert la bouche comme un poète inspiré, s'empressant de dire quand je l'ai retrouvé. Dans le reflet de tes yeux, laisse-moi me pencher, pour que je voie si ton cœur est toujours habité par tous les effets de l'immense ondée, qui dans son abondance a fait déborder ma présence permanente dans toutes tes pensées, comme la dernière fois que tu m'as regardé. Car dans ses yeux de longs cils soyeux entourés, comme deux étangs de tiges noires de roseaux bordés, je veux apercevoir cette réalité. Rempli du désir qui ne m'a jamais quitté, de toujours plus fort sans cesse l'aimer, même au-delà de la proximité, à son oreille j'ai alors murmuré. Je trouverai des façons nouvelles de t'attendrir pour rester belle, et chaque instant pour toi séduire la présence de tes ébats formels. Cette devise et cette constante dans un jeu perpétuel de passion j'oriente, vers l'éclat continuel de la flamme en moi tremblante que ton amour unique toujours renouvelle. Le deuxième texte, en fait, m'a été inspiré par la souffrance dans la maladie et la mort de mon père. On aimait tous les deux s'asseoir sous un arbre près d'un ruisseau où on allait à la pêche souvent. Le vieil arbre et le ruisseau. Longeant d'un pan intrépide le ruisseau de mon enfance, pieds nus sur sa fraîcheur limpide, si invariable dans sa constance. Mon cœur fatigué et avide appela d'un cri solitaire l'innocence. Que le temps et la connaissance, responsables et intrinsèques, meurtriers dans leur insolence, ont dûment réclamé sur ma vie en hypothèque. Le chant des oiseaux d'une audace intercalaire semblait faire la guerre à mes mots en défense arbitraire, mais leurs efforts sommaires n'effacent plus la douleur, incrédule devant les chimères où j'ai égaré ma candeur sous le vieil arbre que je préfère. Désormais sans éclat ni vigueur, dans un dernier effort pour changer nos sorts, appuyé contre mon désir solidaire d'un partage intemporel entre ma force parolière et sa présence autrefois ludique, où des strophes nées de larmes et de rires coéternels ont tapissé le sol qui nous revendique chaque jour de façon sadique, je n'ai pu me taire, gravant sur lui ces vers, comme une ode éternelle et singulière. Certes, rien n'est comparable à l'étrange intersigne entre moi et cet arbre, lien ineffable, quand il trace cette ligne sans pitié entre l'éphémère et l'éternité, car la vie dans son œuvre spéculaire à l'humilité nous réduit, qu'on la rejette ou y adhère, la mort en fait partie. Maintenant, c'est avec plaisir et fierté que je fais la lecture du texte nommé Or et splendeur de notre co-auteure de la France, nommée Lisa Béatrice Lachner, en espérant que je prononce son nom de famille comme il faut. Or et splendeur. Que rapporteras-tu des cieux
de l'infini déposé à tes yeux, de vos cœurs à l'amble battant, l'instant de ce jour hors du temps. En ton âme émerveillée s'est révélé Dieu dans toute sa divinité.